Wow, jonge ixesha likamphulaphula sichwechwela into ethona ke sesiqingatha segqithe kula ntsimbi yesibhozo ke namhlanje ngokuthi mntasekhaya sibambelele kwisikhululo sakho sikanamathotho Khulumani Fm 95.0 kaloku njena that's 95 big O ke mntasekhaya sizibetha kamnandi mina silapha nje kwabulawayo wena mntasekhaya man sitsho ngento etsho ivakale ke ingoma imnandi ivela phayana ke kuduethi inkomo yambe ke Abafana bakaMzilikazi yandivile mos bana ingathi Abafana bakaMzilikazi bazawulaunch album yabo yabakhe bayilonja apha that was sometime last month if I'm not mistaken. Yes, early last month bebephaka eJobek eHillbrow Theatre beyilonja la album yakhe kanti ke bathi baza kuyizisa ekhaya kwakhona so bazayilonja apha ke eCholocho Business Center ya unyaka uzawuqhawukelwa pha ke bandase so ke ya ingathi ke indlela zonke zafuneka zikhombe pha kulanda uyaseCholocho Business Center ya 31st December man so singena ku 2020 siphuma ku 2019 esiphayana ke kula album launch yabo ingoma ikhona la ngoma yabimnani nyani ke ethona ke uthando lwakhe then ke mntasekhaya man so uba uzabe ukulamanga yaseCholocho nge 31st sika December ungakwazi ba nawe ke uyokweqitha phayana nje kuthiwa ngumcimbi ke indumezulu yento mntasekhaya izawuqala xa lithamba manyo elanga nge 31st ide siyokhupha ilanga losuku loqala kwinyanga kanti ke nonyaka aka 2020 yo ke bekusinda ngoba ethole nyani nyani ngamcimbi mntasekhaya anyway bathina kana nabaphulaphula hamda selahlela oh sathatha ngalangoma kaMadlela oh nambani uyageza lo ungamhoyi nokumhoya mntasekhaya anyway jonke ixesha lakho ke lithi chu kamnandi kanti ke sihamba nazo kamnandi nje wethina na Khulumani FM senditshilo kakade uhamba nomntase nguNombulelo Maria Masoka and for those who are beyond 100 km radius ukusuka apha kwesixeko esikhulu samakhosi namakhosazana namakhosikazi uyakwazi ukusilandela manje usifumane phana kwa www.khulumanifm.co.za ungashenga semva mntasekhaya and then ke ndenzela ifavor nyana nje mxalele nomphulaphula kwezinye indawo bana wow khona umsasazo ngungqa phambili wa yonke mntasekhaya kunjalo nje sithengisana sandi esivakalayo so ke December nanku cangwethu hayi sifikile singenile ku December kuyabonakala yeah it's the 2nd of December ke namhlanje sibambe kweyomnga kusheke u December kuphela bu December phele so yeah unyaka uyaqongqothwa ngoku uyaqonkelwa mntasekhaya andizazi ke iplans zakubana zithini na for the festive but then umna kwala micala wow hayi ke mntase senditshilo kakade bana nge 31st zawuqhawula unyaka ndipha eCholocho Business Center bathi ibhawe endala umcimbi uzabophayana It's a family into ke so ke nizene nizintsapho nabantwana nabantu akokwenu nizokonwaba kamnandi maregqithe wethu maregqithe and then ukhona umphulaphula ukhongozele kwala cala lakhe uthi hi mntase hi uhamba nathi kamnandi ke Nkosi sisi webethunana Enkosi yami ndiyazinca ngoba ke undiphe ezandlebe zakho ethibeni ke mntasekhaya sawuthi ke sithi ncembe khunje khongozela ngazimbini kanti ke siphinde siphe nje egqibela incoko phambi koba ndibenza usithele ke namhlanje